Sprzętu wzbogaciła się dzisiaj Komenda Powiatowa Policji w Słupcy. Na pewno potrzebny taki sprzęt u nas, te nowe samochody, prawda? I kiedy ostatni raz dostaliśmy jakiś nowy sprzęt w tej postaci? Tak, ma pan rację. Przy okazji dzisiejszego dnia, a dzisiaj kwitujemy 2015 rok, jeżeli chodzi o ocenę bezpieczeństwa na terenie powiatu słupeckiego. Jesteśmy po tej ocenie merytorycznej, czyli przedstawiliśmy to bezpieczeństwo w liczbach, przedstawiliśmy bezpieczeństwo w pewnych działaniach profilaktycznych, które robiliśmy w 2015 roku, ale ten moment wykorzystaliśmy jeszcze na przede wszystkim podziękowania tym osobom, które nam jako Policji Słupeckiej pomogły zakupić te samochody. Od kilku tygodni, a dzisiaj te samochody zaprezentujemy, jesteśmy bogatsi od 7 samochodów. 4 samochody zostały kupione w tym systemie 50/50. To są te pieniądze, które samorządy, bo to one ułożyły na zakup tych pojazdów w kwocie 50% wartości, drugie 50% to są pieniądze z Komendy Głównej. I takie samochody kupiliśmy 4. Są to 4 samochody oznakowane, 3 samochody Kia Ceed i 1 samochód Opel Corsa. To są te samochody, które zostały kupione w systemie 50/50. Ale dla tych powiatów, gdzie powiedzmy samorządy były hojne i te pieniążki dołożyły na zakup wspólny tych samochodów, komendant główny bonus ustanowił, czyli te powiaty, które były najbardziej efektywne w pozyskaniu tych środków, dostały jeszcze dodatkowe samochody. My dostaliśmy z tej puli 2 nieoznakowane samochody, to są samochody osobowe Astra i 1 samochód kupiony z Funduszu Ochrony Środowiska. To jest samochód typowo terenowy, to jest samochód Isuzu i ten samochód z uwagi na to, że te warunki terenowe, tak jak stwierdziliśmy na terenie posterunku w Zagrobie, są najtrudniejsze, ten samochód został tam skierowany. Pozostałe samochody zostały skierowane Kia Ceed do każdego posterunku, czyli do Szczałkowa, do Zagórowa i do Orchowa. Na samochody w ramach posterunku, czyli 2 gmin, składały się 2 samorządy. Solidarnie. Także dzisiaj jest ten czas pokazania i przede wszystkim czas podziękowania. Znamy realia tutaj naszych samorządów, to nie są samorządy zbyt bogate i uchwalając pieniądze dla policji musiały z czegoś zrezygnować. My przekonywaliśmy, że ta inwestycja w poprawę naszego taboru samochodowego poprawi to bezpieczeństwo. My w zeszłym roku średni okres użytkowania naszych pojazdów, które mieliśmy, był 8 lat. My rocznie przejeżdżamy 500 miliona kilometrów. Te samochody miały po 300 000 przejechanych. Te samochody wycofaliśmy. Są nowe samochody. Ja myślę, że te samochody, one pozwolą nam jeszcze bardziej efektywnie tę służbę wykonywać. To nie znaczy, że one były najważniejsze, bo nie w samochodzie jest problem poprawy bezpieczeństwa, ale w pracy policjantów. My od tego roku, pomimo to, że mamy nowe samochody, będziemy promować, już wystąpiliśmy z pewnymi pomysłami na terenie tutaj samej Słupcy, na terenie gminy Słupce, czy na terenie Powidza wykorzystać inny środek lokomocji. Rowery. Chcemy policjantom w okresie letnim, wiadomo, to jest określona pogoda, określone warunki, wyposażyć policjantów w rowery. No nic lepszego niż na terenie Powidza tą służbę, jest to nieduża miejscowość, ale rozległa. Policjantowi pewne daje lepsze możliwości przemieszczania się. Ja wczoraj rozmawiałem na ten temat z wójtem, byliśmy na spotkaniu senioralnym z wójtem Powidza. Pomysł mi się spodobał. Stosowne pismo pomocowe, żeby samorząd pomógł sfinansować zakup tych rowerów, wystosowałem do samorządu gminy tutaj Słupca i liczę, że realizacja tego pomysłu jak najszybciej, bo
ciepło się już zrobi koło kwietnia. My już od maja chcielibyśmy ten pomysł zrealizować w życie. Czyli wakacje już policjanci na rowerach powinni być widoczni. Tak? Znaczy się, jeżeli dostaniemy wsparcie finansowe, bo Państwo wiecie, jeżeli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. My na zakup 2 rowerów tak średnio porobiliśmy rozeznanie rynku koło 2,5 tysiąca na jeden rower. Potem jest wyposażenie odpowiednie, to nie może być taki zwykły z marketu, to musi mieć określoną wytrzymałość, ale jeszcze wyposażenie, no torby, nie torby. Chcemy, żeby to było. Policjanci, my to przekonsultowaliśmy z policjantami, nie to, że my kogoś powiemy od dzisiaj ty zamiast samochodem jeździć rowerem. Policjantom przede wszystkim dzielnicowym ten pomysł się spodobał. Oni jak najbardziej. Na terenie całego powiatu, czy mówimy o miejscowościach turystycznych? O turystycznych, czyli konkretnie Powic. Na Powic to jest jeszcze przy Brodzi. Te odległości są stosunkowo niewielkie między jedną miejscowością a drugą. Państwo wiecie, znając ten teren, on jest niekiedy trudno dostępny dla ruchu pojazdów mechanicznych, ale rowerem można szybciej niż piechotą. Także myślę, że tam pomoże. Słupca też jest rozległa, gmina Słupca, no to są te miejscowości już przy Słupcy. Kotunia, to po co samochodem jechać? Można normalnie, przy normalnych warunkach atmosferycznych tą służbę pełnić rowerem. To nie będzie podstawowe źródło lokomocji, jeżeli chodzi o policjanta, ale to jest dodatkowa alternatywa do służby. Nie służba radiowozem, nie służba obchodowa, tylko służba za pomocą tego środka lokomocji, za pomocą roweru. W innych powiatach, ja powiem Państwu, rozmawiałem z kolegami, w innych powiatach to się przyjęło. Jeżeli policjant chce, a mamy przecież policjantów, którzy po godzinach jeżdżą rowerem, to połączymy zdrowie z pracą. I myślę, że to dla jednych i dla drugich wyjdzie pozytywnie dla policjantów i dla służby. Wracając jeszcze do tych samochodów, pamięta Pan komendant kiedy ostatnio? 2008 rok, ja pamiętam, to był szczególny rok dla nas. Dostaliśmy 8 samochodów, czyli powtórzyliśmy to po 8 latach. Od tego czasu były sporadyczne zakupy samochodów, też taki Janka do ruchu drogowego, ale tych samochodów nie mieliśmy za dużo. Od tamtego czasu 2 albo 3, ja teraz już nie pamiętam, ale naprawdę było niewiele. Te samochody naprawdę, Szanowni Państwo, były wyeksploatowane. My nie chcemy luksusu, my nie chcemy jakichś tam dodatkowych wyposażeń w skóry czy coś takiego. Ten samochód musi być niezawodny. Czyli jeżeli on jest potrzebny, on zawsze odpali, on zawsze dojedzie tam, gdzie powinien dojechać. A koszty naprawy tych samochodów, bo trudno było ich wycofać z eksploatacji, jakichś innych nie było zamienników, naprawdę były duże. My w zeszłym roku na naprawę wszystkich naszych radiowozów wydaliśmy 70 000 złotych. Czyli w tym pakiecie 50/50 byśmy kupili 2 samochody nowe. Ale no niestety albo remontować nawet na granicę opłacalności, albo jeździć. No, ja się bardzo cieszę. Jeszcze na koniec pytanie, co się stało z tymi wycofanymi pojazdami? Szanowni Państwo, te samochody, które już naprawdę się nadawały na szrot, bo one albo były niesprawne, bo one już tam gdzieś czekały na decyzję, czy będą nowe, czy one były wycofane. 2 samochody, pomimo, że były 8 czy 7-letnie, nie pomimo to, one były sprawne techniczne, zostały przekazane do Wydziału Transportu Komendy Wojewódzkiej i one w innych jednostkach będą jeździć. Po inne jednostki te warunki, jeżeli chodzi o tabor, mają jeszcze mają gorsze samochody niż my. Czyli te samochody, które były sprawne techniczne, one gdzie indziej będą jeździć. A te, co już się nie nadawały, 12-13-letnie, bo samochód, który wycofaliśmy za Górowa, Skoda, miał 11 lat. No to już.